Ким диэн теманы ылла? Үтүн суолун хааллараары төрүүр. Бу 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 дойдуга эриэ-дэхси эриэ-дэхси буолбат барыта чэпчиир ыраах да чугаһыыр төһөлөөх тоҕо тоҕо диэтэххэ доҕор Убаастабыллаах жюри уонна кыттааччылар, төрөөбүт дойдум диэн эмиэ сирим диэн темаҕа бэйэм саныыр санаабын этэрбин көҕүлээ. Омун сирим, омун сирим диэн киһи кыра эрдэҕиттэн сүргэйиир, күлэһийэр, төкүнүйэр төрөөбүт тэлгэһэ. Омун сир киһи аайы истиҥ, истиҥ сүрэҕи-быары минньитэр, хаһан да уостубат сырдык сылаас иэйии умнуллубат ахтылҕан. Саха киһитигэр сайылыкка сайылыкка тахсыытыгар саамай күндү күндүлээх кэм. Сир ийэ барахсан ситэр, тупсар, этэргэ дэргээн сибэкки бөҕө үүнэр. Сайылык силигилии сириэдийбит, сырдык, саҥа кэрэһэлии сиртэн-хахтан тиийбит кэрэ кэмэ. Намыын соппут атах сыгынньах атах сыгынньах сүрүкэлиини олоҕун аргыга. Төрөөбүт сиргэ таптал мантан тула айар санааны бигэ-таба күүһүн киһини күүтүөххэ сөп. Тустаах. Ийэ буору ол кутун-сүрүн кытта ситим төһө хоту сиргэ убаастаммат буоллаххына, санаа Молодец, иннигэр отчуоттаан этэн көрүҥ. Элбэх араас кыыллар бааллар. Тайах, Сахабыт сиригэр тумар, туманнаах, хоту сибиттигэр аарыма кыыллар бааллар. Олор сайыннары тундра күтүргэ тустардаахтары быйыл тоҥоро сайылыы Чубукулар чубукулары тэһилбэхтэрин биэрэпистээри сылдьаллар быйыл. Ону бөртөлүөтүнэн, самолетунан кэлиэ дьоннор төһө тыһыынча чубукалаары үөрэнэн кэлбиттэр. Билиҥҥинэн аахтаххына сүрбэттэн тыһыынча чубукалаах. Ону икки сылынан төһө буолар диэтэххинэ икки төгүл элбиэхтээх. Билигин куобах эстэн турар. Холтоҕос түүтүнү айылҕа зоната. Ханнык эрэ кэмҥэ элбиир, ханнык эрэ кэмҥэ олох аҕыйыыр. Айылҕа эбээтэ сокуонна. Так, Светлана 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 Платоновна Ойуунская Сардаана Платоновна Ойуунская 1995 сыллаахха нууччалыы сахалыы тылбаастаан «Саха таабырыннара» диэн кинигэ таһаарбыта. Кинигэ таһаарбыта. Чэ? Онтон Саха таабырын туһунан элбэҕи билиэххэ Бile сахалар төрүттэрэ былыр соҕуруу олорохторуттан ыла илдьэ кэлбит үгэстэрэ эбит. Сүөһү иитиитинэн дьарыктанар көс биис уустара ат өссө төрүт былыргыттан ат баайар баҕаналаахтара биллэр. Ат баайар баала көнөбөс, былыр туруйа диэн ааттана сылдьыбыт. Онтон биһиэхэ сахаларга сүөһүттэн, тылтан эрэ барыта саамай ытыктанар тугуй? Ат. Ат барахсан. Кини син биир киһи курдук, өйдүүр өйдөөх, саныыр санаалаах, өссө киһилии кэпсэтэр тыллаах-өстөөх. Сэргэҕэ ат баайыллар, сэргэ ат баһа ойуулаах. Уонна кини дьиэ илин өттүгэр аан утары турар. Ол аата ат барахсан аанынан абааһы дьиэҕэ киирэн дьону быдьыыстыаҕын куһаҕаны оҥоруоҕун түүннэри-күнүстэри манаан турар. Киллэрбэт. Сэргэ дьиэ ымыыта, дьоло-соргута буолара. Сэргэ биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэринэн үрүҥ ааппыйан тайаҕа буолар. Итинэн кини сиртэн сибээһи ылан аан ийэ дойдубут олоҕун-дьаһаҕын сайдыытын салайан биэрэр диэн өйдөбүллээх. Этиллэр сымнаҕас эйэҕэс тылый, ийэ аан дойду аанньала, ийэ күн сирин көрдөрбүт күндү киһи, ийэлээх киһи дьоллоох, дьиэҕиттэн ыраах тэйдэххинэ аан бастаан ийэҕин, төрөөбүт алааскын, дойдугун ахтаҕын, саныыгын. Күндү истиҥ киһилэргэр ийэҕэ төһөлөөх киһи ис дууһатыттан иэйэн, уустаан-ураннаан дириҥ иэйиитин тиэрпитэ буолуо. Саамай тапталлаах, эйэҕэс киһим ийэм, хатыҥ чараҥнардаах, арҕаа өттүгэр тэҥкэ тиит ойуурдардаах, Нам улууһун Модут нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини дьоллоох мичээрэ миэхэ сааскы күҥҥэ тэҥнэһэр. Кини сатаабатаҕа диэн суоҕун кэриэтэ баҕарыам этэ ийэбэр саха алмааһыныы кытаанах, чэгиэн доруобуйаны, мэлдьи сылаас мичээри хаһан да булбатах. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар. Мин ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Павлов Алеша Туос оҥоһуктар диэн темаҕа эһи болҕомтоҕутун тардыахпын баҕарабын. Саха норуота былыргыттан барыга бары сыһыаннаах мындыр норуот. Биһиги өбүгэлэрбит таас, тимир, чугуун, сир иһиттэрэ булумматтарын үчүгэйдик билэҕин. Ол иһин тулалыыр тулалыыр айылҕаттан булуналларыгар тиийэллэрэ. Саамай сөптөөх, кэбэҕэстик көстөр, тигэргэ удобнай иһит туоһунан буолара. Туос иһит оҥоруу элбэх бэлэмнэниини эрэйэр. Бастатан туран, туоһу сатаан хастыахха наада, ыам бэс ыйыгар хастыыллар. Чэбирдэх сахтан элбэҕинэ. Туоһу мутуга суох үчүгэй туостаах хатыҥтан хастаныллар. Олоҕун сөпкө тискэ киллэрэр суол. Киһи үчүгэй бэйэтигэр сөптөөх таптыыр идэтэ буолла идэлээх буоллаҕына киһи бэйэтэ таптаан таптаан күүскэ идэтин сөбүлээн үлэлии буллаҕына ол идэтэ дойдутугар уонна республикатын туһалаах таһаарыылаах үлэлээх. Итиннэ предмет биир эмэ бүттүрдэр бэлиэтин чорбоччу тутан таайтарыллар. Онон таабырыны таайыы предмети үчүгэйдик билэр булугас өйдөөх буолары эрэйэр. Ол да иһин таабырыны гимнастиката диэн мээнэ ааттаттар. Диэн таабырын таайтарыа. Иһэ уот, ортото уу, таһа тимир баар үһү. Улаҕата уга биллибэт улуу муора баар үһү. Туохтан да күүстээх баар үһү. Санаа. Өй. Кыбыстыма, аһан Учуонай билими күндүк баар диэн эппитин кытта мин түүн көрөн сөбүлэһэбин. Билими олус түргэнник ааһар уонна бүллүбэт. Ону-маны харчыга тайахха сөп, онтон эн да эн төһө бу харчылаах буолан билимини хайдах да атыыласпаккын. Бүгүҥҥү күн ааста да төннүбэт. Ол курдук биһиги оҕолорбут оскуолаҕа оскуола кэнниттэн уулуссаҕа хаамсыы эбиттэн киэһэ туох да наадата суох мээнэ оскуолаҕа сылдьыы. Онтон өйдөөбүппүт, киэһэ буолбут үтүө күн кэлбит, оччоҕо кинигэ ааҕарга, уруок оҥорорго бириэмэ суох буолааччы. Ол иһин күннээҕи режим оҥостор туһалаах буолуо дии саныыбын. Биир күҥҥэ биир күҥҥэ элбэҕи оҥоруохха сөп. Ол иһин бириэмэни харыстаан туһалаахтык атаарарга ыҥырабын. Мин оскуолаҕа үөрэнээччилэр тутта-хапта сылдьалларын сиэр-майгы оскуолаҕа сыһыан бэйэм санааларбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Икки сыл икки сыллааҕыта биһиги оскуолабыт 70 сааһын бэлиэтээбиппит. Ити ити бырааһынньыгы көрсө оскуолабыт сэргэхсийбитэ, ырааһырбыта, сырдаабыта. Оҕолор аккуратнайдык таҥна, тутта-хапта сылдьаллара көрүөххэ олус үчүгэй этэ. Кэлбит ыалдьыттар сэргии-хайгыы көрбүттэрэ. Ол гынан баран оскуолабыт ис көстүүтэ оҕолор бэрээдэктэрэ бырааһынньыктартан бырааһынньыктарга эрэ көнөрө куһаҕан. Билигин көрдөххүнэ араас араас суруктарынан, уруһуйдарынан маайданаллар, паарталарбыт, олоппосторбут олус киртийэллэр, киртийэллэр уонна алдьаналлар. Сорох оҕолор ааннары тэбэн ааһаллар, муостаҕа силлии сылдьаллар. Тэбиэлэһэллэрэ, охсуһаллара, маатыранан саҥараллара көрүөххэ сүөргү, истиэххэ олус куһаҕан. Биһиги олохпут 11 11 сыла оҕо сааспыт саамай кэрэ кэмнэрэ оскуолабытыгар ааһар. Онон мин түмүкпэр этиэм этэ оскуолабыт ыраас буоларыгар уонна сайдарыгар уонна тупса турарыгар ыҥырабын, болҕомтоҕо баһыйда. 12 оҕо кыттыылынан барыгытыгар махтанабыт, сүрдээх бэлэмнэнэ сатаабыккыт. Олус үчүгэй бэлэмнэммит оҕолор эмиэ бааллар эбит, киһи бэлиэтии көрөр. Билигин маны иккис түһүмэх. Саҕаланыаҕа били хас бириэмэ наада? Икки мүнүүтэнэн. Сөп, икки мүнүүтэнэн быһаарыахтара. Иккис түһүмэххэ түөрт уол тахсарын. Кимнээх тахсалларын. Ыйаах таһаарбыта. Онон ити ыйаах тахсаатын, хаһыакка тахсаатын кытта хас сыл аайы олунньу 13 күнүн саха тылын бырааһынньыгынан биллэриллибитэ. Онон бүгүн саха тылын бырааһынньыга Саха Республикатын бары оскуолаларыгар, нэһилиэктэригэр, оройуон кииннэригэр, республика столицатыгар бу күнү үрдүк өрө көтөҕүллүүлээхтик бырааһынньыктыыллар бэлиэтииллэр. Бу күнү тоҕо именно талла олунньу 13 күнү. Олунньу 13 күнүгэр 19 үйэ бүтүүтүгэр 1992 ыллаахха Семен Андреевич Новгородов диэн саха биллиилээх бастакы лингвист учуонайа, тыл бөдөҥ үөрэхтээҕэ төрөөбүт күнэ. Ол иһин Табу Семен Андреевич Новгородов сахалартан бастакы учуонай, бөдөҥ тыл үөрэхтээҕэ, лингвист, востоковед. Кини Чурапчы улууһугар Болтоҥо нэһилиэгэр баай ыалга, сэниэ ыалга төрөөбүтэ. Онон ол сэниэ ыалга төрөөбүт буолан, үптээх-харчылаах буолан соҕуруу баран үөрэммитэ. Маҥнай Якутскайга реальнай училищены бүтэртэ. Уон сыл үөрэнэн бүтэрэр оскуоланы реальнай училищены сэттэ сыл үөрэнэн бүтэрбитэ. Экстренно ол аата түргэнник уһулуччу үчүгэйдик үөрэммитэ. Аны туран кини хоһоон суруйан турар, ол хоһоонугар бу мин сыалым-соругум саха норуотун сырдыкка, кэрэҕэ угуйуу диэн, билиигэ-көрүүгэ үөрэтии диэн. Онон мин туох эмит үчүгэйи айыахтаахпын, оҥоруохтаахпын диэн сыалы-соругу туруорунан Ленинградскай университекка үөрэнэ барыахтаах. Онно Санкт-Петербурга үөрэнэригэр гимназияны бүтэриэхтээх оҕону эрэ ылаллар. Ону кини гимназияны биир сыл устата самостоятельно үөрэтэн, экстренно уонтан тахса экзамены туттаран Санкт-Петербурга университекка үөрэнэр дьолу ылбыта. Бэбиис үйэ ыччата ыччатын дьылҕата буола үөрэҕирии үөрэхтээх буолтааллар. Билигин наар үөрэх эрэ өттүн көрөллөр. Бэбиис үйэ ыччатын уонна буоллаҕына үөрэхтээх киһини үрдүктүк көрө сылдьаллар. Билиҥҥи билиҥҥи ыччат уонна бары табах аргы утары охсуохтаахтар. Билигин Бэбиис үйэтитэ бары бары өттүнэн үчүгэй буолуохтаах. Бэрээдэгэ Манна олохсуйан баран үчүгэй улахан оҕо оонньуур площадкатын оҥорбуппун баара. Уонна куһаҕан санаалаах дьоннору үчүгэй санаалаах оҥорбуппун баара. Уонна элбэх куһаҕаннык браконьердаан бултуур дьоннору тутаталаан чиэһинэйдик сокуонунан бултуохтарын баҕарабын. Манна бу улахан счега администрациялар бааллар, музей, оскуола, кулууп диэннэр олору хайыннары хайыннарыахпын баҕарабын. Төрүт культураны билбэ буоланнар гаража киһи өлбөтө. Уонна бу дойдуга элбэх улахан туһалаах ону-маны таһаараллар. Үөрэтээри улахан үөрэхтээх буолаары кэлэр. Да, букуйман, букуйман бэлэр этиэхтэрэ. Элбэх оҕолоро эмиэ өссө өбүгэлэрин олоҕун уһатаары элбэх үөрэхтээх дьону таһаараары. Градов Леня. Тохтутла. Иккис миэстэ ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Алеша Павлов. Уонна үһүс миэстэҕэ икки оҕону биһи анаатыбыт Потапов Коля уонна Машников Ньургун. Ньургун. Потапов Коляны уонна Машников Ньургун. Уонна поощрительный бириэмийэ диэн Рожин Гоша. Онон аны оҕолор эмиэ бу маннык бары оскуолаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ уолаттар өссө көхтөөхтүк кыттарбытыгар баҕарабын. Уонна оттон манна бэлиэтиэҕэ баҕарыллар бу ахсыс кылаас үөрэнээччилэрэ иккиэ үчүгэйдик бириистээх миэстээх тигистилэр. Онно оттон классовод Зоя Николаевна Готовцева кыһаллан үлэлээбитэ эмиэ көстөр. ама өс диэн тыл этиигэ риторикаҕа конкурспут түмүктэнэр. Барыгытыгар махтанабын. Манна сүрдээн эмиэ